Sunny's YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia in houlimpi diu hile Semboi Kuki, The Kuki Entertainer ahin, ama hi eimite lah dinga YouTuber minthang tah, 2,14,000 subscriber anei tan, video jong 500 val jen ana upload tan, eimite Semboi helou i umlou diu hin, ama hi eimite sunga dingin Robin Hood tobang ahin, mi anei jep le akiphal ho a panin ala jin, alhasam, alengvai kithopi ding ngai chu akithopi jin, thil dang jat chom chom ahin bolin, tuni khoa ama toh, anatoh dan, athilbol dan le YouTube ahin sem dan, bana ama hina mong mong, ama personal life ti ho ihung kihoulim diu hintin. Kipa ume Sem, tuni nang toh kihoulim thei dinga invite kahin bolna nei sanpeh jin na. Okay, kakipah e sir. Inam sung uva kihoulimpi ding hi jal a na. Aching athem abol thei mi tampi um jal a. Khantou machalna thei inam sung uva seidoh ding jal a, mi mol pen lhasam pen kei nin kihoupi go di kakiphalam lheh in hinlah langkhat in kakipah mama in nang chunga kipa thu kahin sei sir. Mi comments la dung kave le len, le nang Semboi khatvei, Semboi khatvei ti ahung tam mama jeng in na. Abana eimite hi khat le khat ikichoisang u le society neocha ihiuvin na. Alian alal jong akitam nai be pon hita YouTuber a pat a hi, YouTube hung kibol a pat a hi inampi uva hin ichan ham khat in khantouna machalna kana mu in na. Ajeh chu mi jouse hi iche dan, ibol thei dan na. Jopau hile tempeina, tempeina kitin ti chu. Keima kabol theina ka line na, nanga na line hi achom ahin, keia ka line achom ahin, aban le thusoh phong aumin na, ahilou le mukbang bol aumin, lasa aumin, alam aumin, hicho hin nampi ahin jep hoi ahin na. Tua nanga jong a line chom be hin, keia toh kibang lou. Aban le viewers jong hung kibang lou mai thei na, nanga na viewers chom ding, keia viewers chom ding, a common viewers jong um ding, ti ho hi hin, hicho hi nampi a dinga khantouna tah in kamu in na. Ahile tu hin na, kei hiche eimi kihouna, keima channel a pat a ana ve ho in, nang nei hetchetna diu le, nang jong avel vel a, mi 2 lakhs val subscriber nanei vanga, nang le nang hi, na chang ai ta, na kimo introduce jing thei lou hin na. Mi nahin doh teng le bou ki introduce thei hin na. Hiche toh kilhon chun, miten, hiche viewers ten, nang nahin hetchetna diu na. Nangma le nangma detail tah in introduce hung kibol o. Okay, kakipah e. Chomcha khat sao tah in introduce hung kibol ing kating na. Adang dang jong thupi na in, self introduction jong thupi in, ajeh chu mi hin itobang mi hoilai a kon ham, anu apa itobang ham ti ho hi mi in ahin khol masat ding ahi jeh in khatvei chomcha khat sao tah a introduce hung kibol ing kating. Amasapen tah a hitobang phat hoi phat pha eipeh a damsel a tuni chan gei eikoi a Pathen kathangvah in, abanin, kahung pen a pat tuni kum 26 chan genthei hahsat thohsah lou, ahilou le gilkel dangchah thohsah louva, tuni chan gei a eihin vah a, eihin puihoi a, kanu le kapa kajana kapeh in, amani chunga kipa thu kasei. Chule, tuni khoa nang toh kihoulim thei dinga hichan eihin lhutna, ka YouTube supporters ho, ahilou le subscribers ho, mi 2,14K subscriber ho, amaho jouse chunga kipa thu kasei in, amahon ei support lou, amahon subscribe eibolpeh lou hile, tunia hi eini jong kimuto lou ding ahin, amaho jal a tuni einin jong hitobang kihoulimna ho, interview ho inei thei ahi jeh in, amaho jouse chunga kakipana kaphong in, chule keima self introduction hung kibol leng, keima kamin tah hi ahelou mi tampi um mai thei ahin, kei kamin tah hi ahile Lamvangsem Hangsing. Kahung pen lhah lhah nia kapi in min ngeitah a sah sah ana koi ahin, numei ahung hi a le Hoichinchong kasah ding, pasal ahung hi a le Lamvangsem kasah ding tia hi kigosa dima eina nga tho ahitan kapi chun. Kahung pen lhah lhah pasal kahi het het uva chu eipom pai a Lamvangsem eiti pai jeng ahin na. Japi het dinga chu kamin hi Semboi Kuki ahin. Ating le, ka channel min chu ahile Kuki Entertainer kana sah in. Ka penna kahung seiletna kachenna kho chu hi ahile, Kangpokpi District mama ahin, IT Road lhang, Tuilang area, Vakotphai Vangkho kitin, Vakotphai Village ahin. Tua hi kum 26 kahin, 27 running kahin. Ucha hi mi nga kahiuvin, pasal ni le numei thum kahiuvin, pasal ni lah a kei hi alen pen kahin. alen pen, alhasam pen, amimol pen kahi e. Chan chu hung hi di tam sa. Ka nu le ka pa jong adam silsel hon nalai in kit kit thet in thinglhang ka khu, in u nom tah hi jong le nom tah in lung kitoh silsel, kipah silsel le mailhai silsel in jing an jan an ani khom hon in kit kit thet in hinkho mang hon e ti chu ka phondoh be ahi. Ahile Semnang, ken na YouTube channel ho na, na video ho kana vet til a hi, na thilbol ho, na natoh ho kana vet le Lamka Tuibong Bazar ti ho jong ana um jin na. Okay, ahile sir. Lamka mi dan a kana koi koi hin, ahile ginchat pha lou ben, gimnei ten lhang gimnei lang ho na na hin na. Lamka hi iti lai vel a na hung pha ham ahilou le, how frequent na. Kimat the tua na hung pha jing ham, nunlui te ve ding ahilou le, lungdei nu kom lai to leng ding, ka hin jo ne mo le lang, ti dan kha na hi, Lamka na hung jing kei dan ham? Kei hin, chiga kisei be leng. Mi tampi hin Lamka lang a video ka bol ho khu themkhat hung viral ti dam a views hung um jep jin chi a hi mi tampi hin Lamka lang ho eina hisah jin na. Kei hi nang thusei le lhang gimnei lang ho kahi in na. Lhang gimnei lang ho kahi in, ichi keiho hin group khat kanei uve, sir. Mi kithopina group hi na. Hope Foundation WhatsApp group khat hi kanei uvin. Hichi ka WhatsApp group uva khu mun tin gam tin a khentum umlou, hichi lang, hichi lang ti ho khentum umlou. Ajao nom chan, kithopina pang nom chan pang ahi in. Hichi khu Lamka lang jong pang, Saikul lang jong pang, Kangpokpi lang, Leimakhong lang, Moreh lang, gam tin. Eiho Manipur seh hilou, Assam lang, Nagaland lang, hen lang, hoilai jong le mun tina um Kuki chate apang thei chan pang ahi in. Hichi hi Lamka lang mi tampin eina hisah jiuvin kahi poi, Lamka lang a hi agenthei hahsa jep ga ti dila, ahaosa tah hi koimacha kium pon, panpi ngaicha ho hi kithopina a ka che ji ahi, Lamka lang a hi na. Na group na ti chu ipi ham, a group min chu ipi ham? Hope Foundation kasa e, sir. Amasa a chu, amasa a chu gal hung kipatna chu Widow Helping Hands kana sa ahi in na. Hichi lai tah a chu ti le, gal hung hi le, meithai chaga ho chu min, meithai ho chu akhosung aveng sung mi tampi ave um ji, gal hung hi phat na chu min ama insung di chi, ahin kiboipi le meithai ho chu ave sui ding um talou. Anchang pe ji hon pe thei talou. Sum le pai lhakhat lhani a kithopi hon pe thei ji talou chi phat na chu Widow Helping Hands kan sa a, group khat kan create na chi a chu themkhat kong kiloi khom uva. Akhu a meithai ho ga vil dia kilom ho hi kahin vil ji a, Widow Helping Hands kan sa le. Chomkhat lha nga lha gup kong chi chi leu, widow seh seh kan kithopi talou. Ipi ham panpi ngaicha mong mong hahsa dehset ho ahin kibol phat na widow kasa a le boi tei tei dinga um phat na chu Hope Foundation kati a. Kithopi thei thei i nam sung uva angaicha ho kan kithopi jiu ahi, sir. Ahile chi Hope Foundation a hi ipi ham fund mong mong na neiu ham, corpus ti ding ham na? Ahilou le, apoimo dungjuia, ita tao, mi koma na tao jiuva, drive na bol tho jiu ham? Ahilou le, capital assets ti tobang mong mong a jong na nei tho ham? Hichi hi keiho group hi, koimacha koma jong ka tao pouvin na. Koimacha koma jong thumna taona jong ka nei ji pouve. Hichi hi keiho hin WhatsApp group khat ka sep u chu, hichi chu koimacha jong hichi group ma chu add mi khat jeng chang tua mi members bit bit vang khu mi sang ka val uve na. Ahin mi khat jeng chang add ka bol thu lou ahin. Hichi khu ajao nom ho, akiphal ho, meithai genthei chaga kithopina chun kei jong pan ka la nom e, ka jao nom e ti aum a ahile WhatsApp group link khu ka thot na, a link a kona joh khu amaho ka join sah u ahin na. Capital jong umlou ahilou le, koimacha koma jong tao lou tia khu. Lhakhat na khu, mi sang ka val vang uva koimacha khu tei tei jong ka ti pouvin na. Akiphal kham kham, anei nei in, ajo kham kham ti khu. Lhakhat nau khatvei ka sei khom jiuva, ijat lhingam chi chu ka kihouto teng le mi ijat vetna pha ham ti khat khu ka bol jiuva. Aumdan chu mi thum vil na kham ka todoh uva le mi thum ka vil u, mi li vil na kham ka todoh le mi li ka vil u tia khu ka bol jiu hi. Alhangpi a vet dingin lhakhat na hi ijat tobang na sei khom jou jiuvam? Keiho hi, hichi ka group uva jong khu, koimacha ahao tah tah, sumsan na nei tah tah jong koimacha jong ajao jou poi. Ka sei banga chu, mihao ho koma la ahilou, akiphal, ani ipi ham, pan la nom ho koma, amaho koma ka la jong hilou, amahon kiphalna kha ma ahin tu chu, ka hin sei a kom teng u chun. Khatvei atam pen a ka sei doh u hi, ijat 35,000 ham hi di ba, atam pen a khatvei ka sei doh u hi sa. Mi na kithopi teng u le, meithai khat ijat a na kithopi u ham? 5000, 5000 bou ka pe u. Okay. Ahile, hiche lang hi all in cover hin bol tin na, tuni nang a hin na subscriber atam toh kilhon a, i kihona jong hung sao jep ding hin na, thil doh ding tamtah um in. Nangma personal life na, na family life le, na childhood life, until graduation ti ding ham, until now na. Hiche hal khat hin sei jep te mo. Hoilai la lekha na na sim a ti ho vel. Kei hi, keiho insung hi, seima bang uvin, thinglhang kho a hung peng kahi in. Vakot phai khu hi, keiho lhang langa dinga vang chu kho len ahi nai. In hi 140 vel ho ka um u ahin na sir, 140 kahi uvin. Tulai tah a vang hi, keiho lhang lang khu, kho 30 val ka um u ahin, ahivanga Milong kho ni in eitin chah khe leo, hai na hu, Kangpokpi toh, Lhanggimnei toh, keiho lhang lang, Tuilang area lang kijop matna khu boi del jeng ahin na, tua hi, i nu le pa toh jong, kimuto thei talou, phone a i kijah mat le hi jeng hitan. Keiho hi, thinglhang a kona hung sei leng kiti jeh in akigenthei mama, i nu le pan sum si kisanna jong neilou, i nu le pan jong lekha jong na sim jou lou. Hitia chu, ka pa chun, lhang, ipi ti sei, mol a dim ho khu loi a ana kai ji ahin na. Loi a ana kai ji a, tia lekha ho eina sim thou in, i nu jong lekha sim hilou, amani hi, ka mu neo na man ahipon, amani hi ka ja a, ka ja, ka ngai a, ka ngai ding le jong le, amani background chu neo khat ka ga sei ahin na. Amani hin, lekha sim lou, lekha na helou, ka pa chun class 2 jam bou na sim lou ahi. Tichun in kho kho vin cha nga anei hon ahin, pasal ni toh numei thum kahi uvin. Tia ka bon uva lekha hin sim sah u ahin. Kei hi school hi mun tin gam tin a hi kana kai jeng ahin. Keiho kho a ka kai jin, Vaichung a ka kai jin, Motbung Shalom Academy a ka kai jin, Vaichung a ka kai kit in, Motbung Mount Sinai a ka kai kit in, keiho kho tolang a Milong kho khat Makui kiti khat na class 10 kahin jou na na in. 11, 12 ti a le, Kangpokpi pa mama MBC Higher Secondary School a ka kai, ating le, graduate chu Phai a DM College a khu ka kai ahin na. Final year kahin bol ta hin gal hung um in, exam chu kahin jo chu ahivang result chu la doh thei talou. Tu gei a hi, hitia hi. Aha. Kichavai dan a result iti la dam, hoiya kona la dam, iti dam jong khelou, tua hi tia hi. Hun khu kimang ngai hi jeng e. Result ti chu na pass chu na pass na. Ki pass a tu result sangin KSO hon jong na sei uvi lou ham, result kila doh thei lou, certificate la doh thei lou ti ho na sei le le uvin. Hicho hi. Hichi asei nau hi asot tan, li vei nga vei lang ahitan submit dinga kilom ti ho jong hi, a submit hi kana tam jiuvin ahivanga keiho batch ham akila doh thei lou tampi ka um nalai uve sir, ipi ti ham ka he kin. Hichi la doh thei le chun aban ipi ham na plan ipi na bol dem? Hichi, ipi plan, ipi ti sei dam tua hi mi upa kile responsibility hi alen mama jeng tan, i nu le pa hi phat chang lou a hi, mi nu mi pa mopo in tabang kimopo tan, i nu le pa chu ei chunga genthei jong chu sang khop set ahi tan, apha khop set tai, amani hi, masanga genthei na bangin kigenthei sah da ta hen lang. Themkhat hi lungmong in kichol doh hen lang, i naote hi in vetsui thei chan a hi vetsui ding. Ei chuti le, ami lou a kigel ahi tan, hitia hi, achavai a ki um ahi tan. I naote hi chu, mi chan pha le ti khat hi ka gel a. Tua hi, bol thei thei kibol a, ka naote joh hi kin ka vetsui e ti. Hello, thil hi bol thei, tua bol thei thei na bol sanga, phatah a nahung ki prepare a, lekha nahin sim a, service khat kinei hen lang ka insung kivetup le ti na gel jol lou ham? Hiti, service nei le chun naote ho chu automatic a na vetsui ding sa hin na. Ti chu ipi ham na gel tho vang? Chuchu tua ka sei banga hi tua hi mi nu mi pa mopo na tabang a kila a. Ei joh hin naote vetsui ding kiti phat na hi in, i themkhat i bol ding a le chun, i nu i pa in ei sot ngai din. Ating le, ka nu ka pa in kei ei sot na le ka naote jong boi ding, ka gel lang lang hi boi ka sa ahi, ahi chi a. Lena i to pha lena sem. Air hostess ten briefing ahin bol jiuvin. In case of emergency na. Itam khana boina hung um a, oxygen hung lhom teng le, na touna noi a chun mask um ding, mask chu kibul lang, aban teng le mi kithopi in kiti chu. Nangin mask bul masa lou a mi na kithopi go, pi kigo na hile, nang na boi din na lhu thei na. Mask nangin na kibul masa ding, aban le mi na kithopi ding. Ti hi, hita, cryptic to ba kan sen la jeng in lang ahile, YouTube hi iti dan a na hin pat kha ham, iti kum a, na, ipi kum a, iti dan a na hin pat kha ham. YouTube hi ka hin bolna hi ka sei thei lou le kum 5 ho hung mai thei ta na se. Kum kyong hi, iti phat chet ham vang ka het lou ahi tan. Kum 5 ho hung che tan tin hiche, ka sei ma banga, mi toh kihoulim na ho ang ka sei jin. YouTube ka hin bolna hi, kei ka nop ma, kei thanop mana hi kan bol hilou, ka loi khat in. Ka loi khat, ka loipa min chu Lamhaldi, Paolam ahi in, ka loi ho khat in ama hi. Kin sei be le. Hiche YouTube an kibol masanga hi funny dialogue ho chom na thei thei ho hi status a dinga hi. Ka bol a ka hin koi ji le ama hin. Hitia status thema mo kichai sangin YouTube channel khat create hitin. Hitia chun koi ji lang YouTube channel nei jong nahi ding, atin le midang amu mu thei in jong ahin mu ding. Lotin khonung vai nung teng le, na hin na na lunghel thei hi, chi hin YouTube channel khat create hiti ati hi. Kei kana da ji ahi. Ka bol nom lou, hiche YouTube channel i bol a kon jong avet nom dam, kon jong subscribe abol dam ti hi. Kana lungdon ji in hinla. Ka kho chu, thinglhang lang hi jin chu network jong hoi poi. Net na i themkhat i man ding le, status koi ding ham, ahilou, mi te kihou ding ham, i themkhat i a le. Ka kho to lang o, phailei langa chu len pha ji ngai, chilang chun ei pui lha in ka phone ei la pe in. Ama hin, YouTube channel nang dinga khat i hon de. Bol phat phat le hin khonung teng hile, amanchahna dia hung tam a, hung tam de, hung phat na, hung phat chun de, ahin ti. Chuphat na chu, ama chun ka phone chu la a, YouTube channel chu ei hon pe a, video edit ding dan le upload ding dan ho gei a jong aman ei hil a ka loipa Lamhardi hin. Ama jeh a hi tuni a hi 2 lakh 14K subscriber kan nei thei hi. Kuki Entertainer channel kiti hi kei hon jong hi poi. Ka loipa Lamhardi in ei hon pe hi. Ahile tua, hiche YouTube na hin bol a na. Na hin bol a, nang het dol in tua, na melchih, na lai mai thei, na haimil lou ding a ka ginchat jeh chu, first love haimil lou poi kiti jong um in na. YouTube na hin bol a, hoiche pen, nang jong nahung kipat til a, hoiche pen hi ana ha hih pen am? Hiche jeh a mi tamtah in ahin subscribe ahi tia na sei thei ding um am? Video hi tampi kahin bol doh tan. Hijongle hiche video kahin bol ho lah chu masanga chu tia le, aphachom lou lou ding video kibol. Numei von ho pou kivon a, numei umchan ho pou kitho ji a, homo ho umchan kitho a, mi nuina thei thei. Chu, hiche ho them, totchat baina them bolna ding ahi, Kuki Entertainer kana sa ahi in nasa. Tulanga hi, ipi nam mipi te nuina thei, ipi thei bol mala la, mi kana jing kahin bol ahi ta in na. Abul langa kan kigot vang chu tua ka thil bol ahi poi, mi nuina thei, mi kipana thei, alunggel genthei tah a um khat le ni be en nuina ana nei jong le tia, Kuki Entertainer kahin sa a, homo ho umchan pou katho a, mo lou ding tia kahin bol ahi. Hiche ahinla, hiche kahin bolna lah a chun, views hung tamna, subscriber hung um jep na iga ti ahile. Keiho lang IT road lhang lang ahin. Kho khat na hi insung khat hi natong a, lou natong a chi u ahi ve. Anu le apa chun ahin toh den a, achate chu in langa ahin masol ahi. In langa ahin masol nauva hi lampi a hi pui hang khat akisuhdoh u ahi. Kon ana suhhang ham, kon i ana lo a, ana lunghang sa ana um ham chu vang kahe tapoi. Hiche chapang ho chun mi thum ham, mi li ham hi vang in langa hung kile ho chun. Amaho chun akitoh kha uvin, pui ho chun abop u ahi. Abop leu, hiche mi thum ham, mi li ham lah chun chapang ni hi khong ade ni ahi na. Apet pen vang chu kipoi e. Kana sei Makui khu a chun apui uvin genthei thei a jen uva, ajing langa hung thi ahi in, khat vang chu apet pen a thi ahi tan. Hiche chu mi koma sum bat a, thum bat a jen ho, ahilou le genthei hahsat dan ho chu kahin jap doh phat na chun, kapo jou poi, kapo na in. Ka khosung uva in 100 le in 40 keiho lang chu Insung chu ka chotna, hiche lai ko ai kiti teng, hiti in hi na thu tauvin. Eiho khun jong kithopi u ngai, insung a ijat jat i podoh diu ham kati a. Insung a hi ka chot jing a, no, insung ijat na podoh diu ham, ijat na jo ham tia chu. Kahin don khom le le a. Themkhat kahin mu chu ko YouTube ma. Donation neo khat kahin mu chu. Kahin gom khom in, kasei kil lou le 25,000 ni diam. Hiche, amaho insung a chun kithopina ka bol in, video ho kahin sem in ahile. Mi jousen ahin puna in, ahin ngailu uvin, hiche video jong chu, a views jong hung tam in, subscriber jong hung tam e. Hichu, ka video 600, 500 val, 600 val lang kahin sep doh lai, chu views tam, views hung um masa pen loi le subscriber hung tung loi a ta hi. Tuni chan a dingin, tua na video la la hi na, hoiche pen, view tam pen a na het nalai am? Tuni chan a views tam pen am? Hiche views tam pen am ni jan ma um e bo ve, kha in langa kona hi, Lhanggimnei langa hi hung potdoh ding kati ahi. Passenger a kahung tou, kahung doh ni a hi, go aju aju jeng go hah na hah na hin. Vaichung khun ana ja kha dam kyo langa, Sadar Hills Kuki Inpi President pa khu T Vaichung khu. Hi khu shortcut lang hung kal tou na lang khu. Lei ana um lou lai hin tua vang khun. Hiche video jeh chu dam ahilou le mi ha kipei jeh dam ipi dam asem doh tauvin. Hiche ni chu kahung ko chu go hat val chu vadung chu kapal thei talou. Ka kingah ngah leu. Bus khat le Gypsy khat hin hiche vadung chu ahin pal ahi. Kei jong chun. Hibang vadung hat tui len chu gari in ahin pal chu video ga kikap hen u katia video hi kakap hen YouTube ma dinga hin. Video kakap le bus chun ahin pal, ahin pal jou ta chu. Anunga hi Gypsy khat hi doctor, numei doctor khat le driver pa seh seh Gypsy khat na hung tou hon. Bus in apal jou mana chu amani jong chun ahin pal hi chu. Video kakap pet hi chet. Ahin pal hon le bus chu agih toh mi tam chu toh ahin pal jou. Gypsy chun apal jou talou, tui chun ahin lhoh kha chu. Tui chun ahin lhoh, ahin lhoh chu chu kakap chu. Avang hon bon pha a, vadung ngai lun ta chu sun lim khat ana um ahin. Hiche lai a chu Gypsy chu o den kha a, akom vel a um pasal thahat cheng chun akithopi uvin. Na na in ahin podoh uvin ahile. Hiche video kakap chu chom hilou le. Doctor nu le driver pa jong chu vadung chun alhoh dih chet hin chu kakap chu a views ahung hoi in na. 2 million so apha e tua hi ka most view a um chu. Minute jat tobang ham? 20 plus ho di ba. Hiche, hitia na kap ho na siam, editing bol lou a, na upload jeng ham ahilou le, halkhat touch up na bol veve tho ham? Themkhat vang chu, ga suhto thei lai lai na, melse lai ahilou le, ipi ti sei dam. Amelse jep lai, YouTube guideline in aphal lou ding lai ho khu phate themkhat ga kivetuh ji a na. Themkhat vang chu kikah tuh le, kisem tuh le le ji. Ru thetna vang ka upload ji hi. Ahile, adang khat hin dong leng na. Tumasang in, Lamka langa na video khat hung viral in na. Ajeh la kahepon, mi kadol le la hepon, na kana, lhaset a na kana khat ahung um in na. Hiche, hin sei chen te mo, ipi jeh a hitobang thilsoh hung um a, ipi lom lom in na hin kasa na, lhaset a mitlhi long jeh a, hiche jong chu video mama hung viral kit in, hiche, ipi ham, what was the reason behind? A whole story chu hin sei jeng o. Lhaset a Lamka langa ka kana hi. Ipi video pen khom itobang a um pen ham? Mi na kithopi a, mi insung kikah ham ipi ham khat hi, khat hi chu. Chuchu hi a le Lamka lang ahipon Kangpokpi lang Lhanggimnei lang hin na. Khuti jo ham, kei ale, kei het khel jo, kei hin, nang hi Lamka lang mi dan a kana gel gel ja, thil lhung ho jouse, amun kiha vet be lou ija chu na, thil, na video kap jouse hi, Lamka lang na. Lungtup khopi, Lungtup khopi dang a ka gel le. Lhanggimnei lang jo ni hin, hin sei o. Lamka lang chu khatvei vang chu lhaset hilou, ahivang pohnat val jeh a kana jong chu, mitlhi sona jong chu ana um thouvin na. Chule lam Kangpokpi langa jong hi khatvei hi ana um in. Hoiche pen chu nangin nasei ham vang kahe in. Ipi. Lamka la pen a hin pan ta diu. Lamka langa pa chu hi ahile, Joljam vangkho a khu nucha ni um ahi, achapa toh anu um ahin, anu chu chat thei talou. 24 hours tia chu lum jing, alup muna chu ajun a e, athah aden jing, amani seh seh cheng, achapa jong chun ji le cha neilou. Anu seh seh chu cheng, achapa jong chu han tai ti dam, gollhang kul ho ahitan, 51 ha, 52 ha years ahitan na. Amani hinkho man dan ka mudoh chu kapoh jou lou ahin. Ahinkho man hon ding dan, ahahsat hon ding dan chu kagel a, amani tu chu kei tu dinga kaga kihisap le kapoh nat val jeh a chu, naosen chapang kah a kihung kapdoh jeh ahin na. Kitim jou talou ahin. Ajeh chu achapa chun newspaper hi ahop ji a, lhakhat na hi 3000 ham, 3500 ham hi asang. Anu hi a Huggies chohna man ho ding jong hi lhing lou ahi. 3500 lhakhat na alo chu anu jong avah ding, insung jong avet ding, ama jong kisah ding. Ahinkho man hon ding dan chu kaga gelpi a. Agenthei hon, athuh hon ding dan chu kaga gelpi le kapoh jou lou jeh a chu chapang kah a kihung kap ma. Thil hi gal a video a imu tho teng le hin imacha kigel lou hin amun tah a, agenthei hahsat dan aboi dan chu iga mudoh teng le bou hin. Pohnat lainat ho hi itahsa tah a kitoh teng le bou hin kitim jou lou a imitlhi hung doh ji ahin. Anu jong chu alupna kitah jeng. Aponu kahodoh leu, atolang chu leikha ana kai ta chu. Agenthei hon dan dan chu, aboi dan dan chu. Ajun le el a, achapa newspaper jingkah bu matah a hon min ding, anu amop ding, anehsah chai chai teng sun nilhum a newspaper gahop ding, nilhah la hung kile ding, bu ahon ding, anu Huggies ho akhel ding. Hitia chu kimangcha, upai um talou, ahinkho man hon ding dan chu kaga gel a, kahisap le kapohnat val jeh a chu, chapang kah a kikap kha, kilhase kha, kipuna kha ahin. Hichu chu Lamka lang sang ahin na. Kangpokpi langa vang chu tile, athu hi vel sei sei nom jong um ahin. KMC a hi insung khat hi kithopi dinga kache ahin. Mi a kona kaja ahin. Apa seh seh aum tan, achate hin vadunga nel alo jiuva. Kivah ahiuvin, school jong kai tapouve ti ho kaja phat na chu. Keiho langa KMC a hi insung khat kithopi a kache le. Hiche kakithopi tia chu kei chun ajinu, anu, ajinu chu athi ham khat aum lou ham khat kahisah ahitai. Kahung kihou hou uvin ahile, ajinu chu athi ahilou, a in langa ana kile ajo ahi. Hichu athu dan chu kahung kihou hou uva, kithopina kakibol a, video chu ana ki upload le, ajinu anungsang langa kilena te chun, icham gam tin ana sei phat uva chu na. Ima jouse apha ding kigel a, apha ding igel jia langa kiche a hiche ana kitoh chu. A details chet vang chu kaha sei nom tapon kisei kit hen lang hile. Athu hi na na a kichai ahin na. Hello, mi ala lua koi lou, kei jong kana la lua mama, kei ten jong kahet nom ahin na. Thil hi isei a, imang lou di, sei dingin, sei chama, sei mang di, sei mang tho di hin na. Ahi chu nangin ijat na kithopi a na, a video itobang na bol ham? Ahilou le video jong na delete ngam tam? A video chu ka delete ahitai. Ani lha lha a chu na. Ka upload chai chai a chu ka delete ahitai. Hiti gihna um dan ham? Athu asung hi kaha sei nom tapoi na, kasei banga chu na na kichai ahi, na na kasuhthip na na uva. Sangtah khulang khaisang ding eina got u hin na na kakichai uva, tua hi kithip ma. Akithip jou nunga jong gamtin asei jiu nai vanga chu kakihet mosa a leiset chunga hi. Everyone's favorite kahi nom ahin, koimacha toh kina kisau ding kadei lou in a thipbeh cha ka um a, tua hi na na kakichai u tan. Mo a, eina bol nau chu, kei gel toh kitoh lou a, ana san val jeh a chu, kalhase a, kamitlhi ana sukha ahin. Hiche chung thu hi akichai tan, eini jong kichai sah tate, sir, nahet nom behseh le, private na jong kiu te. Hilou na, sem kati na chu, ale, a detail in sei da tin, amaho hi thal choi ho chan gei, samsau chan gei, na lhun dan u ham? Thalchoi samsao ho lang thu vang chu alut poi, insung kikah thu ahi asa. Acha insung level. Custom lang ana lut jo na. Nge custom tu le be thu ho. So ken kana mu in, mi a comments a thu la kihe lou hi phat na. A comments ka vet na hile, mi tamtah na fans ho tamtah lunghang uvin na. Ibola Semboi na kasao ham ti ho chan gei ho aum in na. Ahi chu hi, ahile. Adang hi, na YouTube a na, tulai hi inam sung uva hin YouTubers ahung tam tan na. Atam ho la, kei jong ka jao kha tan. Mi chu brrr ahung sa jeng in. Ahi chu ken, mi phabep an doh teng le ka sei jin. Thil kiti hi, na, any government service hin, ipi department hi jong le, thil kiti hi a pyramid toh in aum jin na. Tua pyramid, Eiffel Towers jong i het diu, aban le, Egypt a um pyramid ho jong i het diu hin, anoi lang hi a base len tete hin. YouTubers tamtah um ding, hiche la hung che to, lhom ding, lhom ding, lhom ding, asang che che, ache sot che che lhom ding. Army a kisei le, sepai tama tam, abana JCO, khang che che officer, abana che che, achaina, mi khat bou bou, Chief of Army Staff, Army Chief hung hi, na ti tobang ahi, anoi hi a base tam ding mong hin, na hi chola kei jong ka jao in. Nang hile, tua YouTube na hin sem a, na, sum na sulut ji tho am, video sem na? Sum sulut louva video sem hi nangho bou hin hi mai thei hi sa. Sum sulut louva video sem hi talk show bol ho, thusim sei ho, ting le news phong ho. News phong ho, news phong ho mi pa sem ve ve diu he. Thusim kile ho na. Amaho bou hin video sem lou, adang vlog them bol ahilou le, adang dang video jat jat bol ho hi sum sulut lou koima ki um pon. Ipi lang pang na, ipi pen chet a sum na sulut jiu ham nahon? Chule vale na hi hen lang, ahilou le, video na ka bol na a chu sum ipi ham mi i vil ding ham khat, ipi ham khat ahi a le chun. Na chi a, na ka mo vil a video na mo sep thei lou ahin. Ipi ham khat beh chu ngai ji ahin. Tulai chu ipi ham khat angai a le 500 noi um kit lou ahin. Sum chu i sulut na le video sep jong chu lunglhai thanop nop jong um ahin na. Adeh dia ga sei dinga chu um dan chu mi khat na kimupi nom tah khat, video na sep khompi nom khat chu direct a video sem te na mo ti thei lou hin. Ipi ham khat beh na nehpi ngai ham, ipi ham khat beh na treat ngai ham. Chol ngai ham. I chule vale na ipi jong le sponsor ipi pi um ji lou jeh na hi, ei sum hi pudoh na hi tam ji. Ahile tu hin, nangin Lamka lang jong na hung jin, lhanggim ne lang ho na hin. Nangma as a layman perspective ti ding ham na. Keiho Lamka lang ho dinmun toh nangho lang dinmun hi na. Ipi pi a kikhetna um nasam? Hoilang nom jo nasam? Without any bias. Kei hi, ka um, Pathen lungset in mi jouse hin ei ngailu in, ate akhang alen aneo in ei ngailu in, ka um umna hin nop kasa jeng ahin. Hiche lai hi anom mo e ti ding jong kahe in. Hinla Lamka lang ipi ti sei da, Kangpokpi hi ka khel phot phot le nom kasa jeng e sa. Ai, ipi ti ham no? Kiga val ham? Kiga ho hilou na, keiho lang hi ti le. Mi chu, i het kha lou, i mu kha lou, i lhang mi hilou khat chu themkhat i ngaisang na chu sang jep ahin na. Keiho lang hi ti le, umdan chu Kangpokpi a ka um a hi, koima chan i kimuto ija i sei lou bou chu, langa hi mi kimu jing khat na, kihe jing khat chu, imacha kigel to lou. Ahivang, Lamka lang i hung teng le min ei ngaisang dan, ei ngailut bol dan, ei support dan, i ga mu teng thanop um ji, hiche lai seh hilou Nagaland, hilang Assam, hilang Guwahati, Shillong hi jong le, i chena chan khu min. I kam, Pathen lungset in ei ngailu lheh uvin, ka kipah mama e, lhanggim nei lang hi, ei ngailu pouve kati na hi poi. Lang hi, kihe jing sa, insung mi ngen tabang, i khosung mi tabang ahi jeh na hi. Ipi ham insung mi khat tabang a khu, ki um khom jing in umdan chu. Tua ga sei dinga, Shahrukh Khan kiti hong khu, i insung mi le ipi a hung kigel tet tut dam. Ahivang a, i mu kha lou, i het kha lou, i ngaisang hi jeh na chu. Tua kan don chu, tua nan sei chu le nangma personal ahi tan na. Alhang mipi ho hin dan, khochen dan, inchen vang ti pong khochen dan. thil kimanchah dan, ta hin dan mong mong in na, hin dan mong mong society life, kholhang hin dan mong mong in, Lhanggimnei le Lamka te hi koi jo nomsa jo ana mu am? Kei jong hin, hiche ho lang hi kaha het behseh hin, Lamka lang khu nom jo dam kati sa. Lamka lang khu na. Ka um le nom. Nasir be lou ham? Lamka lang khu nom jo inte kati, lang khu gam jong alen in na. Mo khat vei vei le hung kiboi jap jiu thu ahi in Lamka lang i um a le vang anom. In terms of freedom, ti tau te, nop nop seina thei, thilbol, natoh ti ho vel a, no lang toh ipi kikhen na um am? Nop nop seina thei, natoh thei ti, kei jong, hoilai hile, ka nop nop kasei in imacha boi kasa hih e, keiho langa jong na. Koima chan imacha jong eisei kha hih e. Ale tu chana Lhanggimnei a hi nang tilou YouTuber dang um am? Keiho loi tobang ahi tia thu, talk show bol mi kihoulimpi thil jat chom chom sei ti nang tilou dang um am? YouTuber hi Lhanggimnei lang hoi katam tho uve. Ipi lang side ham na focus jep? Mukbang. Mukbang lam bou bou lang ho ham ahilou le ipi ham? Keiho Lhanggimnei langa um ho hin. All in all kapu. All in all. Bol thei jouse kapu, kabol uve. Hiche lang mong, hiche lang, khat seh seh bol hi tile mi khat um in na. Hiche chu hile Nick Hangsing khung hi mai thei in. Ka upa Nick Hangsing. Ama khu, thilha thusim sei, thusim sei lang bou bol ahi na chu hilou, ahi chu hilou. Ka chu kaseina chu gamsung thu le la toh kisai. Example, in langa, Lamka langa tamtah um in na. Na kom langa jong ahung va jiuvin, thu le la hung le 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 jiuvin. Ahi ti jan ho hi, Lhanggimnei kiti na main, hita na mo pum gimnei jeng u ham ahilou le. Ken hita na min u kan mo sem jeng ham. Atah bana jong na gimnei tho ham? Lhanggimnei, nangin nan sahdoh a pat bou ken jong kan hetdoh ahi na, Lhanggimnei kahiu ham, Lhangmeisan kahiu ham, ipi lhang kahiu ham, kei jong kahe thei, asunga hi, ken hiche ho langa hi kaha kisah boi lou, kabol di katoh di dol meithai, genthei chaga kakivet le lhing ahi jenge kati a, agimnei ham, ameisan a ham, apha ham phalou ham lang hin kaha kisah boi hi. Kei thusei ho khu khatvei episode khat na sem le chun na het di chu la. Mi khat na houpi le chun, Mangboi Haokip ho loi koi kam la ana houpi le chun, lhang hi chan i kihet di ta chu la. Hiche ho langa hi nangho nahung kikum u hi pha ahi sir. Nangho nahung kikum lou le adang ho hi. Hiche ho langa kikum di ka um lou. Ya, Lamka lang ho katam tho tau hi na, hiche lang bol. No lang di kiti le la, asei ngam sun sun Mangboi Haokip, KNF spokesperson. Ama na Lamka langa exile ta. Adang um lou ham YouTube na tua ve to sem kasei na chu. Tua nang thil bol hi, thil phatai choi vanga, just mi kithopina chu koi na ma di ham na. Thusei, thuphong le le, news report, thil um chan ho sei ti hi na ho la um lou hi, kamu chan a. Um a. Keiho lang um pon ti sir kahe he chu lang hi na kin. Um ngam lou chu, ahi ti na lai ta chu kan to. Ale, hita, in chen lou chen a hi na. Nei le lam langa vet dingin kiti ta le. Nang, alang ni na va le le jen. Lamka to, Lhanggimnei hi, mi koi jo, nei jo jo am? Economic condition. Keiho lang jong hi, anei jo hi atam a tam a. Ahivang ga sei dinga chu, Kangpokpi to Lamka chu, keiho lang Kangpokpi hi town hi vang a hi Lamka khu, Kangpokpi sanga hi jat 10 beh a tam mai thei hi na. Lamka lang khu, anei jo ahao chu tam jo mama den ahinla. Lhanggimnei lang jong anei jo ahao tam a tam ahi bou e. Abol thei tam a tam. Ahile boi lai ta hoiya na um ham nang? Boi hung kipat chet a. Boi hung kipat chet na chu Lhanggimnei langa ka um e sir. Boi sunga Lamka ijat vei na pha tam? Thum vei hi di ba, thum vei ha. Nang, hiche kan dohna hi na. YouTuber na hin, thil hi video na la le le jin. Na che a, tax mun ijat na kidong ham? Tax chu mun ijat chet vang chu kahe pon, tam vang chu tam thim e, Lhanggimnei a pat na, Lamka lang chena chu na, ijat vei hi ham. Sang, iham tile 5000 ho pe doh diu ba. Bahara ijat ham le, ni khat a? 3500. Mi ni bahara chu tax a kichai ding na. Pungkah ijat kijot ham? Pungkah khu ikhat, sepai camp khu kipal ji ahin chi khu. Ipal gang le ipal gate kihon phat khu ilap le ilap louvin apu ahin na sa. Leimakhong gate khu, sepai ho gate khu. Akihon phat khu na galap lel kha le nang nop le da thu um louva pung 2 ta ha khu na nga den pung 2 jou ham teng le bou khun kitha hon kit hin. Jingkah langa kona hi pung 7 a na kipat na le, Lamka lang chu pung 4 pung 5 ti ho ana galhun de. Acha. Akal la, gari ki o aji am? Lampi chu nom lou na, gari ho chu a o, ahilou le, a o ho pa chu ti le, ikhat, namgol hang ho jong mi um ji in. Amahon akithopi a sot doh loi, ipi ham, lo thei thei chu lo in. Alai, lampi chu lin behseh lou hi in. Alai lung tah ham khat na, ajol ham khat hung boh ham, aboi ten khat hung sit kha le gari jouse kiting chai in. Ache mo ita, kho ten ten ti lou ho ding ahi, che le va le ha tho din na. Private a lhai ho la, la ve ve ham? Ka het, a la diu ba, ka het lou chu la sir, private na ka che kha lou na, kei passenger a bou ka che. Tulai pi ha, ipi tohgon na nei uvem, na ho, Hope Foundation hon? Keiho hi, i tohgon hiche mong, hiche mong um lou, i nam sung uva hi meithai genthei chaga panpi ngai hi, lampi um mama in. Keiho hin, lhase a hi at least alhom pen a mi thum mi li beh hi tamtah tah hi jongle, neo khat khat beh hi kithopi teitei ding ti hi keiho plan ahi jengin. Keiho hin mi hi tampi pi alakh lakh asang asom ja a hin ka kithopi jou pouve hijongle, meithai khat dinga chu 5000 i ka kithopi a, anchang bag khat khat vei toh kilah le ama dinga lha khat lha ni chu lungmong sel a umna thei ahitai ti hi keiho gel thupi pen chu ahin na sir. Chea hi tampi jong ka kithopi jou poi, lhase a hi meithai thum le li beh hi kithopi teitei ding ti hi keiho tup le doi, keiho thilgon ahi. Sem, jua nan se Lamka mi genthei na ti pen chu na. Ka lunggel a hin tongkha mama jeng. Hoilai ipi kho ho hiu ham? Atulang lekha um na ti hi chu itobang. I gam u hi hetlou kah in na, gentheina na sang lheh in. Gentheina ho jong, bang khat in sei ngam lou, seidoh ngam lou in akoi uvin. Adeh in, kana pohnat mama hi Kolgam a na kimu em, Kolgam ngen a na kium hi phat na. Kolgam a dustbin lah dunga cheng, slum area a cheng ti ho. Hiche tobang chet i khopi lailung Khuga dam koma dustbin kipaina mi acheng den jeng uvin la, kana pona mama jeng in na. Ahile hiche sanga kho jo che ti dam. Amaho chu le lunglhai sel a um tai uvin tua. Nan sei pen chu koi kho chet ham? Joljam. Joljam hi le Pu L.S. Mangboi Lhungdim. Na, la siam jing pa amaho kho hi ding hi na Joljam. Tua, ipi ta, ipi khu tam ka kijot ton lang khu ka het, Joljam jong chu ka ja kha lou, ka het kha lou, ka che kha lou ahin. Hiche chu first time hi kei dinga ka che. Amin na het am? Koi min ang? Tua, agenthei henu na ti pen khu la. Ka pinu min khu vang khu ka hepoi. Achapa min chu ipi ta Satpu, Satpu tiu tam. Ningkum lang thu ahitan, kei jong ka lhoh chavai jeng te sir ka gel tu thei te. Ikhat. Lhanggim ne la ho, Lhanggim ne la ho chu, lhoh chat vai jong le kihethem jeng hin na. IPP le chi, Siamboi toh ka kihouna YouTube ana ve hon, tua Siamboi na hin sei pen, Satpu nu ati khu. Hitobanga genthei a, ajun ache a, diaper kiman jou lou na, diaper jong, aman ding dol a, mang jou lou a, kicho jou lou a, hitia lekha, atulanga lekha um hel ti chu, pona um mama jeng in hiche YouTube a kona, hung kiphon uva ahile, kithopi thei dan dan kithopi ding na. Ti hi ka hin sei in tin, amahon, ahe kha um ule, comment sanga hin comment uvin tin na. Hiche chu. Kei, abang kom le, khat le ni, ka boipi jou, ka boipi man lou ding jeh hi. Hita fund campaign ho ka bol lou hin na. Hinla, ahithei kham kham in khat le ni chu hitin keima personal tah in ka kithopi jin a. Tua na sei pen chu hile, kithopi thei mong mong he, hita boi ho na. Mo chu, amo chu, ka kithopi ho jouse hi kithopi thei lou, koima cha um lou hin kithopi ding cheh bou kithopi hin na sa. Amaho jong chu, khatvei second time ka kivisit na hin, ama hin, thing ho a, khoi bu ho, ho kihon ahin na. Second time ka kivisit na hin, choh thei thei. Tehsepi ka pinu lupna ding jong chu mattress ho jong kichoh peh in. Gas cylinder ho jong kichoh peh in, cooker man ji ho, ipi ham abol ji, akihil in hoi tah in na. Ateng le, ipi ham, insunga ngaicha phabep khat chu akichoh peh in, ateng le, ka pinu chu bol ding helou, ahilou le, ipi ham teh jong tehse chat jong acha thei talou jeh na chu sun ni lhum lhum a tia alup ji jeh na chu. Ipi ham alunggel amo, alung agel gel a genthei na kibe be jeng sanga chu katin, phone khat jong kachoh peh uvin na. Achapa newspaper ho ma apotdoh teng aman phone them ana vet ma, ni lhum na thei thei na sah ji na ding a chun phone khat jong kachoh peh uvin. Sum jong 20,000 ham toh kape u hin na. Amaho vang chu tua hi khatvei vei la hin phone a jong kakihemat ji nauvin. Ateng le kapinu tehsepi chun, sajan ho jong amum ji ahin na. Khatvei vei la hin, sajan neilou kom teng le sajan chohna di ho them hin na kaga thot ji. Adang na sem, hitobanga genthei hichi vang hi ana sa mong mong a genthei din jong ahap ma le ti ding um tho vam? Next in line a kithopi ding ana koi u. Tua hi, Hope Foundation hon, ningkum a chu, orphan home khat na hi, chapang khat jong hi, kum khat a tuition fee pe dinga kan sei ahi in na. Tulha hi, ka sum tu u hi, alhin ham khat na le, kum khat na dinga hi, ka kithopi ding ti hi, tulha August lha a hi, ka tup le, ka doipi pen Hope Foundation mina ka tup le ka doipi pen chu ahi. Ahile tu chana, na mi kithopi lah uva, tua Lamka na sei pen tilou a dang, hita na lungthim na, na lunggel hin tongkha mama, khat le ni um le hin sei temo. Ka lunggel i khat, mi ka vil na lah a ka mitlhi do na hi, Lamka langa jong chu ahi in ateng le, itu a KMC Anjaw a ka sei te jong chu ahi in ateng le keiho kho a khat jong hi aum in na. Keiho kho a hi hin sei leng. Achapa insung vesui di pa jong chu um talou na. Achapa insung vesui di pa jong um talou, ateng le anoiya pa jong um kit talou, ateng le apa chu pastor ahi in. Pastor ahi pet tah a jong apa jong thi kit na. Tua khu, amonu toh, tehsepi toh, amonu toh, achate hi hahsa tah a khu incheng ahi uvin. Ningkum, hiti ama chu khatvei ka kimuto hon in, ka kihoulim hon in, agenthei dan, ahahsat dan u thu ahoulim a, amitlhi adoi jeng chu ken jong ka puna in ahoulim pet taon aman pet na chun guhthim chan mo het louva ka mitlhi kana kitheh kit ne. Tua adang i gamsunga mi genthei na hi sang mo mo na mu tam hilou le, hung phadom dom nan te na ti am? Agenthei na hi, agenthei hi atam atam hi sa, agenthei hi vet ding hi atam atam ahi in. Ka jo lou hena, thengpet na sei dinga, genthei kithopi ding hi atam atam, kei ka hol ngai lou e. Ei hin seipeh ding la hung kiphung di adim adim jing, atam atam hin. In jo a, joljam langa ka sei, ka pinu le ka pu ka ti chu. Tua, alim khat pen chu achapa na. E, hiche hi achapa na, hiche anu. Ahile achapa jong ji nei nailou ham, han thim hita lou ham? E, anei lou lai, 51 ha, 52 ha ta chu. Hiche Facebook a kana koi kha in, ana. Tua na hita mi kithopi ti teng le, ne ding neilou jouse koima chan kithopi jou lou ding hin na. Toh ding um jong le tong thei lou ding dinmun condition a um ho na. Dammo veiset jeh ham, ahilou le tibu kim lou, tibu lhing lou hi jeh ham, ti ho vel na. Achaina dalha ti ho, ipi ham, vangsetna chom chom jeh a, gentheina tu ho hi kithopi nom um ji ahin na. Ta thaset a, thabulhing set, na, tibukim set, imacha tong lou a, neh ding neilou ti ho chu. Bible jong sei chu na, thasen ngol hen ti lou ham na. Mi jouse kimo lungset set thei lou hin na. Ahile tu hin, i kihoulimna hung sao them tan, nangma personal life a na. Nang in tu chan a dongma ijat na nei tam? Thum hung hi di ba sa. High school a na pat ham, college kai na nei pat ham? High school class 10 khi a chu khat kan nei na. Ahile tua 26 years na ti na. Kum ijat jou le, na, kum ijat nei teng le, ji nei ding na plan am? Ka nu le ka pan na nei thei tai ti te le kinei dan te. Ami chun amani koma pat na, okay. Recommendation ngai na, okay, permission ngai na. Okay, sir. Ahile tu, nangma gel dan in, ji nei ding le chun na. Lhanggim nei la ho na nei dem, Lamka khopi, lungmonna khopi ho chu na nei dem? Hoi, i ji ding chu koi pen hung hi dam, ipi iti dam vang chu kisei thei poi. Kei gel a i ji ding chu ipi ding hile kum khat kum ni beh kingaipi phot ding na. Phate ei insung condition jong i hahsat genthei dan thu jong he chilset ding. Ating le, amaho family jong kihe chilset hen lang ating le, ji nei di jong kiji nei le kati. Tua mi i dei man ho, i sah man a, imacha suhsah kihe lou a, i kimo chenpi jong chu insung ham khat hung lut hen lang, agel toh kihung bang da kha hen lang hile. Ei di di chu mi upa kit na hin, insunga bomb kipu lut ding chu ti jat um ta hite. Agel toh hung bang tei jong le, mi masang lai mi khat a dei cha ja, force a lhu va, kichul tho tho chu la, i cho cha i ta gel dinga. Tua kan don ahi na. Tua i che ho um ta lou. Tua kan don ahi, nang hi, nang in na dei lhen di le na. Pathen phatsah dan na ti, ei mi ten Pathen, Pathen mo ti ti vin. Pathen in decision ei la pi ding pon, Pathen in nangma decision chu na hin phatsah ding ti ho chu hin na. Nang in na kilhen ding hile. Lamka lang nunga le, Lhanggim nei lang nunga ho, a kikhe na ipi um a na mu am? Viewers go lang hon, ana dei, ana het chen thei na di ven. Lhanggim nei lang hen lang Lamka lang hi jong le, a kikhe na imacha um thei, a bon uva hi pura makeup that hi jeng ta in na. Makeup, numei chu themkhat, ahung kisem a, ahung kihoisah le khun hoi jep jeng phot hi in na sa. Numei vang chu, a hoi hoi lou het nom a le, jingkah tho tho le mu dam. Ahilou le. Hilou, amel hoi lang hilou in na, amel hoi lang hilou in. Keiho lang ho, Lamka lang ho mindset khat kan seipi di chu. Lamka lang ho lunggel khat ipi ham ti le. Lhanggim nei lang nunga ho, numei te hi na, nunga ti tapong numei te, hung kichen jou teng le. Sum le pai lutna kiti chu. Aga kiphonna mei mei a jong ijat ham khat kileu na. Ei mi te la ding in, na ho, Lhanggim nei lang ho chu koi koi le all round in na man tam soh kei uvin na. Sum le pai kisel nai pon hin la. Lhanggim nei lang nunga kichenpi kha hi na sum lut lou a um pon na. Lamka langa ding in, Lhanggim nei langa um lou, Lamka langa um. Adeh in sopi Hmar te le sopi Paite te. Amanu lhom cha khat. A sei uvin. 3000 lai le kilom. Lhanggim nei langa dinga chu, cha omna dinga jong lhing lou di na. Langa. Cha omna dinga lhing nai lou di. Lhanggim nei langa hi lakh, nunga ho hi lakh noi um poi. Akibol khel te chu loan la ngai lou dam na. Na in na lou na chu a in bara na um leu mai thei in kipui khel kha le. Ai ti ja kan doi na, ai ti ja Lamka lang hon na vet na mai lou le. Ka in kilou kitung jong le kho ta poi. Ka chen na Lhanggim nei nunga ma ka ti ta ti ham? Kei hi, tua hi Kangpokpi a ka um vang a hi, Kangpokpi mi jong ka hi poi, thinglhang mi ka hi in na. Kei hin, thinglhang mi ki jeh na hi, numei hi, themkhat na tong thei ti dam. Koi thusei le kichangkang sah lou na, kikhantou sah mi lou ding. I nu le pa kipa sah thei phot phot le ka ti e te, kei vang ka nu le ka pa a genthei kha ding hi ka ti jat na pen hi, ji nei di ong ka ti mo. Na lunggel hi, na lunggel hi, na khanglui na lai, tulai khang a ding in. La khat a, lungsetna gam a dingin khangdong nalai e, tina. Ti tobang a ho, masang lai a hon, nungah na ve teng ule, an su thei ding na. An su thei ding, bu hon thei ding, lou kon thei ding, bu phut thei ding, bu at thei ding. Ti ho vel a na kive in tulai hi, ti ho um talou hi. Tulai hi, thil jouse machine in abol talou ham? Ahilou le, nahon, nangin masak da cheng yau bra tia na che nalai ham? Kei, ikhat, ka vet pen chu, ahile, ipi ham, henge tulai a chu, koi ha, ahoi, aching athem, sumsan na neilou dei ding ana, deilou ding a, mi jouse chun aji ding a chu, abol thei jep, ahoi jep, ahao jep, sumsan na nei jep chu dei mai thei vang. Kei, ipi ham, ei sanga bol thei khat toh hung kichen kha a, i nu i pa an nuisi kha dam, ei in nuisi kha dam ti khu, ka tija pen ahin na. I nu i pa in genthei tah, i chan, i hin vah a, i hin tung a, i hung lip phat na, amani sugenthei ding khat lah kichenpi kha ti chu ka tija ahin. Lekha het het lou, ahilou le, na thepna haona, bol theina nei hih jong le, i nu le pa toh lung kitoh tah a um ding pen chu ka lhenpi pen ahi. Ken sum sang sang lou, abol thei thei lou, tulai gollhang nungah ho, ti ho jong ka ha vet behseh. Genthei le lung kitoh tah a ngol dei. Si jong me po jong, dol go me po jong, asa me bang tante na. Enge, ti tem na sa a, an ngol ngol dei enge sa. Tulai nungah ho hi atamjo ki Western style sa gam ta. Ti chu ta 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 jin long pen cheng, jin long pen cheng in sexy ta in ti hana chana. Simple lanu, simple lanu. Aching athem ijat um jong le, ahao avai tam jeng jong le, mi din imacha hi jong le chun, kei din vang ka ima jouse nahi, nati thei ding ahi, nangma lungdei bang hile chun, Vakot phai lang ma na kihol ngai talou dam na. Vakot phai mang jong le, thinglhang mi hi, ipi sei dam, kei jong alhen ji, kei ji. Na, amo man YouTube subscriber 2,14,000 lang jen jen a chu mi nang koma hin propose jeng jong um talou da. Ga ki eng se, ga kisei jeng le. Jachat um ji a chopi. Mi chu um chu a um nai na. Kisei phat na man hilou a um chu um nai. Ahilou le, nungah na jol teng le, Elvis ne la la sa tabang a, nei kichenpi nom pou le o boinu a tui bangin na hung dem nange. Bu jong hon ing ting, pon jong ken sop nange. Tui jong ka khai ding, naosen jong ka chin ding. Hitia hi, mi na jol dingin, nong kichen jong lou, ngoh lou a kon tin, thinglhang langa chu molvu ma tia. Hichu khu um be tapon a, hoilang, tulai khantou machalna jong asang lheh tan. Koimachan genthei tah a toh be talou na. Hoilai le mun hijong le, machine ahilou le, ipi a chemical fertilizer ipi ipi um tan na. Hichu chu hin. Ahile, achaina dingin na sem, i kihoulimna chu hung nom in nang hi YouTuber la dinga jong unique na. YouTuber adang dang. A koi koi hi unique soh kei hin. A unique lou pen chu koi ham tile, mi kihouna jouse la khoma YouTube channel bol ho khu hin na. Mi YouTube video jouse la khoma YouTube channel bol ho khu. Hichu chu le, a kanang ho hiuvin, adang dang nang hitale, a koi koi hitale, nangin mi kithopina lang na bol in, khat in breaking news lang a bol in, khat in talk show a bol in, khat in mukbang a bol in, khat in la sa in, na, khat a lam in, ti ho vel hin, hichu hi nampi jem hoi, ka nam jem, na, ka nam jem kiti hi, hichu chet a ka koi hin na. Ahile tuni kihoulimna ana ngai ho, na, ana ngai ho a dinga ipi vailhana nom na, ahilou le, viewers ho a dinga thusei nom na, last concluding remarks na hin sem o. Ka kipah e, pung khat val, kahung kihoulim hon na sunga chu, ipi thupa chom thei tah jong kan seidoh hon umlou maithei hijongle, pontho tah a chain lang gei hin ve a sopi u le naote ho jouse chunga sei jou lou kipa thu kan sei in. Kei hi imacha kisonpina thei, kinepna thei, imacha ka nei poi hijongle, nam mipi ten nei tosot jal uva hichan hi kahung lhun ahi. Ka kipah mama jing in ho jouse chunga kipa thu ka sei in chutah le, adeh deh a kipa thu ka sei nom na hi ka group members ho, Hope Foundation group members ho komin kipa thu ka sei in. Ajeh chu, Amaho hi umlou u hile, tuni chan geiya kiboldoh thil le lo mi kithopina ho hi kiboldoh lou maithei ahin. Ajeh chu kachanga kana bol a hi atheng pet na sei ding kajo lou ahin na san. Kajo lou ahin group kahin sem a tia hi. Kahung kithukhom uva panna thei thei a kahung pan phat uva hi. Ilhang sung seh u hilou hoilang lang, Assam langa jong mi kithopi kha u na, ateng le Kangpokpi lang hen lang, Lamka lang hen lang, hoilai hijongle mi mun tin gam tin a hi, mi kithopi ahitan. Hiche keima jeh imacha umlou in ka group members ho panlahna jal ahin. Amaho umlou le chan hi kahung gei lou ding, min jong eihet lou ding, min jong eingaisang lou ding, eingailut lou ding ahi. Amaho koma hin kipa thu kaseiyin. Sopi u le nao te ho koi tabang, hiche sir pa toh kakihou non hung ve a, kei jong Hope Foundation a chun pan kalah nom e ti um a le kiphalam le hila, Facebook hen lang, Insta hen lang, WhatsApp hen lang, ipi jongle, min contact uva le nahung jao jeng thei u ahin. Hiche keiho group ma khu, hao le vai nong kive pon, ahilou le, thakhat na sum hijat jat ise diu ahi jong kiti pon. Agenthei anei lou, mi 20 kisan toh khom jong ka um jiu ahin na. 20 hin toh loi, 50 hin toh loi, 100 hin toh loi, 500, 1000 tia chu kanei kham kham u chu. Mi sang kaval vang uva khu, thakhat na toh doh khu mi 200 ham bou kahi jiu ahin. Khatvei vei le 200 jong kalhing ji pouvin. Hiche ho chun kahin se khom teng 20,000, ahilou le 15, 20,000 vang khu aha khel kha behseh pon, 15 to 20 kikah bou khu kase doh jiu ahin. Hiche kabolnauva khun, namsung gamsung uva hi meithai genthei chaga kithopi ding atam atam jing ahin. Ichangval a hi kithopi jou lou ahi jeh a kiloikhomna khat kasem uva pan la nom nom in ajo kham kham a pan ahin lah le chol kagop khom uva mi kakithopi jiu ahi jeh in kiphalam hih beh un lang najao nom uva ahile direct in hin contact leu chun group link kahin thot uva nahin join uva ahile, nahon jong najo kham kham nahin se khom nauva chu khat i kakithopi leu phattheina hi ibonchauvin kihom khom u hitin. Ateng le, namsung uva sumsan nanei ahilou le, themkhat abol thei jep, anei jep ho jong hi ka group uva hin, ahung jao ding hi kadei mama jengin, ka group members ho khu kavet le lungset um tahtah ngen akihi jengin, koimacha hi 500, 1000 thei jong pan la jou behseh hi mi nga mi gup kal umlou ahi. Hijeh in, anei jou abol thei jep jep ho jong, khankho tho in nei hung jao peh uvin ti jong chu kaga temin adeh deh a, inamsung uva hi MLA jong hi ijat ham khat ko 10 lang i um u hin. MLA ko 10 lang hin khat beh hiche ho langa kipe hi um hen lang hen ti hi kataona nom hen hinla. Hiche ho lang amahon boipi kham jong asah lou mai thei u hin na hinla. Inamsung uva boipi dinga kilom pen chu agenthei hahsa ho hi kithopi ding ahi. Abol thei, ahao jep, anei jep, aching athem alal ho hi, hiche ho langa lunglut hi koima hi kaha het behseh pon. Hijongle, amaho jong hi alung ahin thah gel kit uva. Khat beh hin, aumdan chu, ahao abol thei in, hung jao hen lang lhakhat nin, ama in 5000, 10,000 hung toh ta tou ichan a, group jong machal a ichan a, mi kithopi jong khat le ni kal be ham na. Chu kaga sei nom e, sopi u le nao te ho. Tuni chan geiya pon tah a, hung panga, kithopina hung panga, ahoilai, amin chen kapha jou poi, adeh deh a ka group members ho khu. Kei, kathaset kom le eithanop sah jiuvin kati chu, date 1 hung hi hile, lhathah a dinga sum tona hi kakipat pai jeng jiu ahi. Toh masapen ding, amin list kalah jiu hin number 1 a min um ding khu, akiteh tho khu mi hung um kit ji ahi na. Amaho khun eikipasah dehset uvin. Ateng le lhaseh a tang louva, ajo kham kham a pan hin la ho jouse chunga kipa thu kasei kit e. Mi sang kaval vang uva khu, amin na maimai a jao jong khu katam uvin na. Amin na maimai a hung jao ding na um uva le lungset tah in hung jao da uvin lang. Kei vang kajo chan a pan kalah ding ti na um leu vang chun most welcome ahi. Group ma khu amin chung ding ahi vang pan kiti la kha lou ding ahi a le vang chun nahung jao da jo chu pha jonte ti chu kaga sei na in. Chuteng le Sir pa, Sir Muanjou ama channel jong subscribe bol lou lai hon jong lungset tah in subscribe na bol peh uvin lang. Hitabang ho hi iti support lou a um diu ham na, keiho nei support tah sang uva amaho hi support, ha support na support diu. Gamsung namsung a thu ki-im, koima chan sei ngam lou ho jong tampi in seidoh sah diu ahi in. Tampi jong ihin mu ta, ihin mu be diu jong tampi um nalai ding ahin, ka kipah mama. Ateng le ka loi ka gol ka chan khompi YouTubers ho, nangho jouse jong, nangho jouse chunga jong ka jana kahin pe in, kei hi nangho jouse sanga ka san jeh na sir pan ei kihoupi ahi tin ka kilah poi. Ga kihoupi bai jep. Inop nop ma ga kihoupi masat thei dam tia kei in hen masat jong nai se in na. Aban teng le nangho jong nong kihou ding mi nam sung uva YouTubers len tah tah tampi jong um in gam le nam phatchomna ding le ipi ham thil len tah tah boldoh jong tampi um tauvin, amaho jong nan kihoulimpi ding jong ka tahsan in ka kinem in, amaho jouse koma jong kipa thu ka sei tuni geiya, amaho umlou hile hoiya YouTube jong hi kin jong ka bol thei jong imacha umlou hi sa theng pen nga sei nga min ei kinem a ei kineppi ji ahin. A YouTube channel hoilam khat a set ahilou le Facebook, a Insta a set ipi ham khat hile. Eihin contact um tampi um jin kei hi imacha jong ka bol thei lou hi YouTube video ka bol a ka upload thei seh seh hi ka bol thei ahi jeng in imacha jong ka he ji poi in ka kiphalam ji lheh in a YouTube channel a boi a se ho jong sem ding a hin se hong ka bol thei lou tampi um jin. Kin ka bol thei chu le nam sung uva ka jo chana nam mipite toh Pathen kisung puma meithai genthei chaga neo neo ka kithopi jou hi ka bol thei ahi jeng in bol thei dang ima ka nei poi in ka nu le ka pa ka insung mi nam sung kipasah ding ti hi ka bol thei pen hiche chu ahi jeng e sa bol thei dang imacha hi ni dang ka nei. Kipa um e tua Golhang Semboi na hin sei jouse khu mel chiu tin hinla kei channel subscribe dinga hin sei pen vang hi ama sei jen subscribe hi vin lang kei a hi hardcore ho bou bou na ama lungthim a kon ho bou bou subscribe lou ahile danger ji hin. Tulai ta GMFDI gal kisat lai ta hi toh kilhon a na. Hiche i nam sunga kikhen tel na um lai ta hin, hin jong le khat le ni i kichoi sang uva, i ki support uva hile hin. Hung kisa, hung kikai sang che che thei na, kai sang ti chu, i outreach na mi aja lou ding, ana ja tam che che ding tina hin. YouTube channel kana sem til in jong kana sei tan, hiche YouTube channel hi dukan bol tobang in kana kisei na. Ajeh chu dukan khat, mi khat dukan khat ahin hon a, a dukan a thil na ga choh lai chan a hi a dukan hung khang len che che ding na. Dukan hung khang len che che ding, a customer mun gamla tah tah hon ahin choh teng le, aman a dukan a len che a hin bol ding, a len che a hin bol ding, a stock hung tam che che ding, high quality hung um che che ding, a hung ha tam teng le, departmental store, mega mart chan gei a hung kihong thei ding ti khu na. Hiche khu kana chepi hin tu hin pan dukan level a pan in halkhat variety store tobang in ahung khang jep tan. Hiche hi kei phatchomna ti chu kei ka lunggel pi pen chu hile nam sung na, nam sung khantouna ding, nam sung a se lai lai pho ding. Aban le sei lou, sei ngam lou, sei ngam lou um lou a ta ban vil ding. Kichatna nei lou kei a. Koima cha ka kichat ding pon na. I kichat val behseh jeh uva meichang a vaihom val. Gun culture tam val val a. Hiche a pat a hung sochatna ding ahi. Tulai ka ha focus jep ahi ti ka hin sei nom toh kilhon in. Tuni ka hung kihoulim nau jong sot thim tan. Ama jong Semboi jong gilkel ham ipi ham anunga hon angai tele kilom in. Mun tina um hiche ka hung kihoulim nau na ngai lou jouse na bon un chibai le mangpha. Kipa um e Sem. Ka kipah e Sem.